ntsaws iab lawm tiag. Nyob zoo, rov qab los sib ntsib dua lub sij hawm tshiab rau yav tav su no. Ces tus txiv tsev kuj pais nram Nplog los txog ntua. Koj yuav daim koj yam? 35 los? Yuav lawv tsis muaj pob ntseg los? No nkawd nqa dej rau nkawd tus dab kos. Ib leeg coj ib qho. Tsis txawj nqa dej dab kuam hauv. Dab tsi qeeb ces dab tsi tsis laj dab tsi quaj lauj. Na, sib tw nqa dej rau tus dab laug hauv ntag lauj. Cia lauj. Tau hauj lwm tiag tiag. Sib tw nqa dej haus. No ces twb tau ntev ntev hnub no thiab tus uas niam laus los yog tus phauj yom, nkawd ob leeg kuj muab tau ib qho nyiaj los rau wb yuav khaub ncaws rau Exi no ces wb kuj yog khwv khwv thiab tsis muaj sij hawm mus li ces wb ho rho laib nws koob khawm kuv, koob khawm khaws plaub hau yog. Ces kuj yog wb rho laib nkawd qhov nyiaj, Koob twb xa tuaj rau wb ob hnub ntawd nws hais ntawd yom, ces wb kuj rho laib nws qhov nyiaj ces wb ho muab yuav ob peb ce khaub ncaws rau Exi na. Yog tus me ko ces me noob, me noob dab kuam yuav tau ib tug koob khawm koj. Ua cas khawm kiag kuv cov plaub hau lauj. Muab rau ab los es lwm hnub koj yog me nyuam tub yuav muab rau ab los, lwm hnub koj mam ua pev laj. Khawm, ua cas khawm kiag ab los plaub hau lauj. Neb mus them teb qhov twg los cas neb ceb mus lawm? Koj twb zov me nyuam ces yuav koj mos. Zoo siab tiag. Nyob sab tim no thiaj pom koj tseeb yom. Dab uas mas dab uas yuav tsis laj ob noog neb ces au nyiaj mus nyob tid. Au nyiaj, au nyiaj yuav qhob noom. Pais nram Nplog los mas, pais nram Nplog mas muaj siab tiag tiag li. Pais nram Nplog los mas muaj siab tiag. Yuav tsis laj qhob noom rau pab no ces muab nyiaj rau pab no. Pais tom tab laj ntag. Koj tseem nyob ntev nkawd mus os. Nkawd ti tom tab laj os. Tau nyiaj kiag ces pais lawm me nyuam yaus. Me nyuam yaus txog lwm mas thaum yus me los yus yeej nqhis qhob noom ntawd thiab. Koj yuav plas xiab los? Ua es hlob Nyiaj Pov los tsis yuav? Koj yuav lawm ib co pas las. Sov thiab tawm hwb lug. Tib thwb, tib thwb yuav thiaj laib pleev. Daim ko loj kawg nkaus li daim ko. Koj siv tag nrho ib lab nyiaj, tag nrho ib lab nyiaj tus phauj muab los ntawd kiag yom. Koj hnav a has ne? Muaj siab xib nthauj los. Koj txiv thwb plas xiab koj tsis tshua khov. Ces kuj ua tsaug rau tus niam laus thiab tus phauj nkawd no ntau, nkawd kuj muab nyiaj los rau wb yuav khaub ncaws rau Exi. Los kho lub qhov lus no, rau phob nkawd siv thiab, dais phov lus nej ces tsis yog nws dais. Phob co co AC tom koj sawv. Kuj yuav laiv lub tsaj tsaj rau AC thiab. Phob Zuag nkawd lub ces AC pw ces yuav ib lub tsaj. Tsam kub kub ces nyob hauv tsev dhau kis cua, los dhau kis cua thiab los muab AC nkawd cov khaub ncaws nthuav peb saib. Pog li, nqa tuaj ua nraum zoov xwb lub pog koj. Lub ko yuav laib muab ntxuav dej tso, nyiaj kuv pog hoov. Ntxuav dej muab los so tej nyiaj khwb nyiab ko thiaj li. Twb nqa tuaj no ntwb tias muab thaiv. Muaj nplaum zoo tiag tiag li, tsis laib li. Koj hnav tsis sov. Tsib lub 70 phav. Kuv twb tias kom yuav 10 lub no, ces sim tsib lub ua ntej. Ris no ntau. Tso yim mas, tso yim cia mas, tho xob ne pub me nyuam. Cas ib xib pum li dub tag npaum. Tsis muaj cov nyiaj pais ib ntxuav. Nws pum li tob tob dub dub yom. Li kaus laus no, li kaus laus no. Lawv tuaj ho tus kaus lub poj li. Ua ib seb. Tsis qab too puab koj yom. Tsis qab too puab. Puab sim thiab. Muab nws dej dej sim thiab. Ntxim hlub tag npaum li. Tub mas maj maj ob na. Yus muaj niam tais Hmoob Mes Kas es, lawv khaub ncaws zoo na. Koj puas txawj ua tais Hmoob Mes Kas muaj ib puas, muab 50 dollar. Laus xwb, koj txiav pes tsam, hais tsam tawg tas. Kab tus na, ces no muab rau koj, tim koj tshaj plaws li kab tus. Hnub ces kawg peb tus kab tus hnav xwb. Ab tsi, muab rau koj tus me. Qhov sawv no loo tswm. Los kom me me kom haum niag kav no kom nws txhob tig xwb. Cov kis cua ko muaj niag kav ko phob yom. Muab nej lub ob na mus ua hauv tsev es kuv thiaj li zoo nyees na. Koj pom hauv xov tooj, ces koj xaj hauv xov tooj los. Nib ne nib ne, tau nib ne, tau tas lawm ne, tau tas lawm ne. Xav tias ntshe koj muab ib lub rau kuv, kuv tsis ua kiag no. Nqa peb lub los kuv noj, cov qhob noom tsis khawb. Tag nrho yog 15 tev los? No tiag tiag, ntxhua tiag tiag. Twb yog tus Yuav faib neb li no ces neb yaim neb. Tib co phim phim me ab xwb. Ces no mas ntsis lub muaj nyuag ntxhais. Tib co phim xi xwb. Muaj nyuag ntxhais ces no. Es xi, los peb tsim koj hnav. Daj npwv mas liab, daj npwv no mas. Ces no ntaub mas hnav yom, ntaub ntau yom. Muaj ib txhia cov zoo nkauj tshaj no tsis muaj ntsis khwv niam ntxhais lawm. Niam ntxhais cov ces zoo nkauj tiag tiag, niam ntxhais cov, niam ntxhais hnav ua ntshaw tiag tiag. Niam ntxhais kuv niam cov muaj lub npua lub paj saum taub hau a tse. Dawb dawb mas hnav ces ua cas phim tas. Muab daim yeeb koj thauj tawm. Ntau xim. Kom tag nrho rau tus phauj thiab niam laus nkawd saib thiab yom. Lub peb hais ho muab yees rau me ntsis me ntsis, ib txhia kuj ho xav tias cas nyuam qhuav yuav li xwb tab sis muaj siab muab nthuav rau peb sawv daws saib no sis ces nws ntev mas ces kuv siab thiab ces muaj tus phauj thiab tus niam tais nkawd nyob tim ub ces nkawd kuj pab tau me ntsis nyiaj los yuav ces kuj zoo siab ces muab nthuav rau nkawd ho nrog kuv saib thiab ho ua tsaug nkawd thiab no na yom. Cov no kuj zoo nkauj kawg thiab. Cov no mas ntaub muab ntub kawg li. Ces neb tsis muaj hauj lwm neb kuj mus hla lab koob ntawm koj ne. Es xi mas es xi dawb dawb mas hnav ces ua no mas es xi phim. Qhov ces txhom me noj tas zog. Ib ce coj los sim kiag rau es xi saib es xi hnav seb. Muab ib xuv, muab ib es coj koj sim. Es xi no ces muab ib co hnav, ib co ces muab khaws cia ces muab noj muab haus mam thauj rau nws hnav xwb na. Nib nib na, dab laug muab nib nib rau oj na. Koj noob ces tus tsev koj nyuam tshiab yuav txoj qhia nws qhia nws, ces nws thau koj nyuam qab hnab du lug. Kuj ua tsaug rau tus phauj thiab tus niam laus nkawd ntau nawb. Neb pub ib rau kuv los kuv neb tau ob muaj dag muaj zog mus khwv. kwv lawm yav tom ntej na, lawv txhob muaj mob muaj nkeeg, ua qab hais ua viv ua ncaus ua niam laus niam tais nyob sib hlub lawm yav tom ntej na. Ua neb tsaug ntau ntau na, uas neb tseem ho pab pab kuv tus txiv tsev thiab es xis peb thiab na yom, ces kuj zoo siab tas siab nrho. Lwm tais nyob ib leeg sab ntuj ces tsis muaj yam yuav tau, ces tsuas yog hais tias hais lo lus ua tsaug kuv puas xwb los ho thov zam lub txim kuj thiab na yom. Neb ho muaj sij hawm no los ho los sab tim no los saib kuv tus txiv tsev los kuj laib thiab na. Muaj qhov nyuag thau no rau peb saib tas ces mam li muaj ib tiag coj rau es xis hnav thiab yom. Yus lub zoo yam es xis lub, zoo yam me ab lub. Yog dej hnav tas mas zoo nraug tiag tiag li os. No na, no na, nib nib ne, nib ne. Twb mas, ob tsis siav luag li lawm na. No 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 no. No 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 no, ua maj maj xyav, maj xyav. No. Nib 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 nib. Maj maj xyav. Ne, no na, txhob nphav kuv. No na, no na. Ab nus nib na, ab nus nib na. No. Nkws na. Npam tau tau. Cub caws cub caws ntawd. Keej tiag tiag li. Ob no txawj rhais ruam lawm a. Qi taub ntse lawm hnub ntse tib niag qi qi taub li no cia. Twb zoo yam cov me nyuam loj loj 8 hli. Zoo nraug tiag tiag. Plaub hau sib kha yam koj. Tsis zoo yam koj, koj puas tau pom koj daim neeg mus nqa xav tooj tom koj phob los kuv tso koj saib. Maj maij lawm, cwb cwb quav lawm. Plaub mas kaj liag xyov lauj. Plaub qaij lej tas li ntawd ces me ab lub laub thiab. Ab tsis tau txaj pw ces yuav lub txaj tshiab rau me ab. Ub, cas zoo ko tsis tau dhos zoo ko los. Koj zoo kuv rau nws caij caij ces tej no ces koj zoo tus ho loj ces yuav los loj, los muab lub no tso rau es xis caij tso. Muab ua cas daim ko lawv dhos tib si yom. Kuv lub no lawv tsis tho. Nkaus tes lub tsheb me noob yom. Ua peb hnub ces loj ces yuav caij tsheb thiab no tiag. Los zoo tshaj plaws yom. Laib lub laub ces koj tsis laib nrho kab tua na. Kab tua pw laub mas kab tua pw ib hnub kab tua paub tias lub laub tsaj tsaj lawm. Kuv tsis nco qab xaj xim liaj, kuv tsis nco qab me npawg liaj es. Zoo yam nkaus. Khov, tsis zoo yam ntawd lub los zoo na. Txog ko ces tsam. Cov txawj Phom ntxim khov na. Tau muab ab tsi nkawd pw kom tiaj zog. Kab tau lub twb tuaj ywj tas. Tau lawm lauj. Aib kiag lawm lauj, los pw hov nib seb. Los caij lub tsheb no seb. Nqa koj nws ceeb. Ces dhau lawm na, nws quaj quaj ces muab siav hais lus. Nkig. Paub paub ua si, nws nyab koj txhob ntawd no. Paub paub tab nws, yus txawj ua si tiag lauj. Neb kom saib es xiv na, cov xub tiag tiag. Phim tiag tiag li, zoo nkaus cov me nyuam lawv muab hnav hnav xo rau hauv mos liab. Niam, tus no mas zoo nraug tiag tiag. Noob, nws luag koj noob. Ho tus no ces hnav hnab yas. Tus no ces hnav hnab yas txog luag rau no. Koj seb, nws nyiam nyiam noob, nws cas xav luag koj yog noob, koj seb. Ne, nws cas xav luag thiab. Cas xav luag thiab, koj seb. Ne, cas xav luag, cas xav luag tus niag zoo ntawd. Cov xub heev lawm lauj. Lauj, kab seeb nrig xwb. Muab yees me ntsis me ntsis rau peb saib. Tsaus ntuj no ces qaib os quaj zig qees ces muab yees lawm nrov ntau lub suab ntau tsav ntau yam heev yam. Ne, kuj ua tsaug rau tus phauj tus niam laus nkawd na. Neb ho saib pom wb daim neem no los ho pab saib kuv tus tub Exi thiab phim phim cov khaub ncaws uas neb muab nyiaj los yuav kawg nkaus li na. Cov xub tshaj plaws li. Twb yog nws raws raws plab tau plaub hnub no ces nkaus nws ib nyuag soob zog. Nws xav luag tas siab nrho li. Koj saib nws xav luag tus me ntxhais no. Xav luag. Na, muab yees me ntsis ntsis rau peb saib. Muaj dab tsi ho mam rov qab yees rau peb saib dua na. Hais lus ntag ho. Hais lus ntag ho. Ntawm na, nyob zoo nej os.